Бүгін нәргі оны IT, оны интернет әкетер құттасу болу тұрты ғыламын форум болан аса. Онында цифровой экономика сайдыйтын неге тосқолын жүлесілер. Форумға күттін ұлбыт республика салайшыта Айсе Николай Білрин Израиль бөдің компания тәсілден цифровой технология құттасу болу тұғар ұғытар үлелерін соға көрбітін. Итенна қаянда ұлақан болғымтын ұраққа надатын әйдөбітінден кәпсә біті. Оны құтығылы үліңі федеральны университетке атын IT компаниялары күтті ете қайысқа бейлгі өлелілерігер әппіті. Бүгін бейгі студия бітілер құтығылы үліңі федеральны университет информатизация проректора Петр Иванов үлдіттір. Петр Петрович, дарауылырым. Өте форум аттын осайынан түхі көжісті әттік асты? Бұйығы форумыт олық кең масштабтақтық асты дейін әтекмемарығы. Те аватек компанияны күтті бәйбетір үппіт болдық бұдына бұйыл бейтіне бұл инноватика, оны сібәс министерстві өте күйіске көмілісті. Оны тағынан арылы бұтын Владимир Викторович Солодов үлі бәйтінен кәлін тұлайтан әрейді. Оны бұл түет қайысқанның күйіскілі әті біт, олады бұл сыпыра әйгетігер, құттал соқ болағын қайысқатығар қолы бұр, үйерек өттігер, дұрубе қарыста бұлын әйгетігер, транспорт өттігер, бұлас өттігер, оны бизнес өттігер барытын ұртан көрді біт. Бейхақы жетінен әлбәқ эксперттер құрыттылар. Оны тағынан специалны оборудование оңырақшылар программа, оңырақшылы компаниялар кәлінлеріме күттіңілілер. Это Петр Петрович, ты у сына начала такая кибербезопасность, я иду были деревника иду в гео сына. Тус ты солталах улени, часто бы я хотел их нахарить, кутал сухур двот мне. Бу холобур, бу чахнан Айсен Сергеевич семей ты кюшке то голан это, и ты хибелин этин ахар бутин курдук. Бүгүн холобур саңа технология сайды баба баратурар. Ол қынан баран құттал соқ болағының жағы қыратық қалын ерде қасып. Бұл болағының олық сұға, олағы бігім әні тәңгі сайындар ұқтақ бұд. Қол бірті бігі бар күрдік, олағына бігіктер, грәз күрдік, вадақарын нишалар күрдік, ұлысағыны үйті салайыр технологиялы бұд. Баратығар қол бір кем барыр көміскәлі оқпалағ Антон, ите қайысқа жауына білген қамсағын барды, туғымет қыралан үлі үйтілінді де? Оты бігі университет егінен орты үйрек колледж тақ бұд, ол егінен уже қаста ғылын информационы безопасностын қайысқаға специалистері білімді біт. Оны кәлір сылға саңа специалны уже бакалавриатқа арерға әме үлі үйтағы жабыд, оны бігі пака федеральны стандарты кәтеғін олар бұд. Нато бу ханара ердагота бу ходоглу илинг федерален университетка ханда да ана бу дален востока сокула хан күчтах кем тала компьютерлул на дием бараде. Ити ми уноси ханахте ветер атанду. Ити болла ана картек атан сокуска нам баран химбир математическа моделирвањене онорор аппарат диакахеп борстојнен. Оно холобор бол вычисленија ларге кирен комискале хок полагано уларти кид дагана Құлыбыр задачы бұд түмігі әсіге тақсын сөп. Оты осының әті форумға төт қайысқанын өлі әті бейді. Әті қайысқалар барата білген қайысқаларға баратыр қадыры қатшы қағапты? Әті қайысқаларға баратығар қадыры қатшы қағап, оны бастықынан Құлыбыр основной үддік өрек қылы бат болағына кейінер қылғыз бұл жоқта курстары ағықтырын сөп. Ол күрдік бігі бұйыл бір курсы уже фстекке утверждайдатын ұлды бұд. Енегінен бұйыл әме курстар бұдын сағалық бұд. Оны енекетін дағын үшсе бір курстары оңырыр бұланынақ бұд. Оны бәйбет соғыта қара бол баққа, еменне ол үйті әйгеға ғыджар компаниялар күтті бірге. Антон Холобыра, бұл маңына бейге университет бұл өрімітті тағы. Тасы дойдыларға ме үйтан өрі тағы тұр бейремет? Тасы дойдылары күтті, онтан стажировкалар дейін балылар студенттерге. Оны абменнан баран кәлелі, Холобыр бұлырын Улахан Хуавейден, Улахан Китайский компания баран үш студент баран кәрбеттері. Оны бұйыл үсті бейге
улакан Samsung ден компания нкатеме программа арьяхтах бит. А то блин, дикете, бини на вихах, когда нас гладитают Сергей Протопов, IT-технология в Лилихиджер. IT-технология, когда дикален, хин, хайден, рабихи, республика, вот игар. Бу, тель-телерге, эги, выпускник, тель, Лилихиджер, да. Вот он, мне, короче, нет, так, бары билдер компаниялар истерегер билден турар биһи выпускниктар бүт эле лилдер майтоны болдун синет болдун реплай болдун барыта биһи выпускниктар бүт эбетер биһи спитнен лилдер эти колобор арьях тиен бар биһака студенческий инкубатор онна резиденттер болалдар. Он на биге халабур технопарк, он как-то кускуле лежит. Он олин даже бу форму черчитнен сюблен тюхеристибит технопарк, он как-то он республика салтатен как-то IT парка он тошки кипение арлдите бигуле лежит он. А то бу институту салата майтона бу кампания ходуглини финальный сюжет ректор как-то корсентура. Бу корсюхидер мандык кенет биде. Бу осынан мандык IT-технологияны бу оньюга болдын. Сыгаран иттак бина. Кадыр итерге билингеттен үлелей хаденеп биде. Билигин кадыр итерге осынан ақсаңы тал бәді да. Оны иттер тұқады үлелей ағады. Отын сылақсын ылар ақсаңымыт үдді тұрар. Оны конкурс әме үдді тұрар. Өсі оны кейіні өлдері бар егебі середіне балым үдді тұрар. Ол бүгінгі қолбор бүгінгі көне әттіқпіне бакалавриат кеймені IT-технология салатығар 335 контрольный сыпыра рейді бұд, оны бартын сапты бұд. Оны өсі магистратура сүйістердің ағыз сыпыра месса бұлында. Оны тағынан саңа направлениялар арылалар сылттан сыл. Ола ата бұл күрдерер қолбор әдір үтчет уже бұл саңа технология интерегі дәбітін дәкастыр. Антон, эги, там республика кен, осколлар мета хамнара раз, эти не холоро багала холоро вирете гетуо мит улуски кинде рималлар дуе бетер осколлар габара хачилла холоронд. Биха университет ихнен факультет давузского образования дембар. Ол ихнен эби директор итабут холорга багала холорга. Она таханен те кванториум, она те технопаркет кинен барар салат нам барар. Кара школьные технопаркаларин баллар, он эти холобур урку бихе ириздем школа Илларионова име эби директор. Холобур эти курдук барат тюнен уле барар, онна бихека холобур багалах огран ада. Бихека тох парли условия онна терилен турар. Ну то бу хакато нинден терехнер терилер де. Бу манна раз бу идеяла холор келендер вейлерин оңырбут, аян оңырбут тохтарын көрдерілдер, көмескейлдер. Эти салгы күдік олақы кейлер Кахтахтар дуғоқты бітірімдік тамы қалан қалалады. Қайдаға еді күрек бейінен? Хакатонлардан тақсыр әлбәк проекттар олыққы кейреллер. Қолы бұр, еді қақатоны еңінен тақсы бұт әлбәк проекатты қағы қолы бұр білдіріңгі қақатоныңа газ өттіптен, салатыттан кәлінлер, специалны бәлері заказ оңырын тұрардақтар. Бұны үс күн еңінен күттатчылар приложение сурьёхсаннар уже кинер билин туттахиджилдар. Холобур этаганда? Холобур газ үлэхеттере турбаханан барарын камахиджан бербеккелилдар. Оно именно үлэхеті контролдурга борстойды еттекеттер екен дене барабилелдар болу оңырбуттара программаны. Ола ата кене ханан хиджибыт маршрутын бардан қасқа хиджибытын контролдур приложение. А то, что оно было, бу ханнык бар терилте бейтигер бу тох үлене чепчетиргер сыгынна тохтары бу IT геоледи джонга хакасы неме язык болады. Вот именно ол закахаттан жигенен спростан барықтақ бу предложение еттеха. Оно холы бур кихи бейті аян хурияхатырынар уже бар кылыбат задачыны суаттаған ордук. Тоғы дедаққа ол заказчығын баратын кенеқі ұян кәрден берер болды. Меха мандық нады, мандық нады дейін. Оларды кене әтейтін шетчесінден баратын оғалы болдағына бұрыс той болыр. Қолы бір еті салған әттеққа республика әті, о, нью әйгетігер, арас бизнес өңелерін
колобур норок таргатаан өттүгер ин үчгейти колобур көддүрүлөр баалдар онтан именно үле производство на автоматизация өттүгер ары вопростор баалдар билеген ол боллагын именно ол телеттелер бэлерин истериттен кийинер үлелерин ис кохонун биле сатан бахар баттырдым таксы арыяктарына да болду да арыян берехтерине да ол арылынагыны бизде программист экенин туура мурунча болду анта кижиге тахиха хүрүннөн томис хакас келет уна ханны кайсы кыл көрдүк келет бири сүрүннөн университет ийинен бебит процесстар бүтүн автоматизациялар атып тоо дедек процесс бүт күн түн үддү турар ирде билеми үддү турар ону таханамдан кыра заказ бар булганы хим бир оң робот. А то кечик кандык кемге эха бу оң робот араны сыгырлар гытыгар эветер бу приложениялар гыт нучалат тахаде. Бу мандык тоха кибербезопасность нучалат таха надо ден тимке калаты. Это кибербезопасность тох бар эгега эти бу сыпра технология тене гетер бартыгар надо. Эти нахар бүтүн көрдүк улахан эпитнестех объекттерге оны таханан колубур кихи лично бетин безопасныхар эми колубур телефону тенди кирен эрбек билген хонуннар баалдар ди бу ханныгар баан приложениеттен киренлер качыды мустубуттар ханнар бит бетине бар бүттен ону бартын хим бир нехелене өттүгер били бар булактах кылгас сагалаган курдук колобур ну грамотность деген борстойду кеттекке колобур даже в электронной почтамдан сымыя хургытандар онан киренлер ти тох бар кини личный данныйын таргатыктырын сеп нача билинген бихиге алак бул күнүнө алак бул бул мандык тохтан ыкса себестек болор булар ди олус ыкса себестек улаты колобур кас бидди кейттен сагалаган улахан эппетнестех эти объектке дылыден үтүштө тоголан техмар. Болин биһетти бүттен нелене түттен правительство түттен үрөк үтерлерине түттен күскө бары бирге үлелехмит бу куттал суук булагынын төхөкөлдөрүнөн намрата тактак. Петр Петрович аттан бияка келен үздөр мактанабын. Жақсы білген IT салаға көміскелі соққа аллақ бұтына, сөбігер жағаматақ бұтына, қанның бағара саңар иылары олыққа кейлі дәліктеріне ұрысқалықтырын сөп. Он Сергей Республика цифровой экономикаға көріннен себестен бұй қайысқаға жопчы көміскел ерден яқтақ.